Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» иеиҭаз аинтервиу аҿы ахҳәаа ҟаиҵеит Еиду Америкатәи Аштатқәа рхада Џьо Баиден Урыстәыла Ахада Владимир Путин изиҳәаз. Владимир Путин даҽазныкгьы иааирԥшит ҳаамҭазтәи адунеи аполитик хатәрақәа дышраԥхьагылоу. Адунеи зегьы аҟны аҭынчреи аҭышәынтәалареи реиқәырхара зегь раԥхьа изыргыло анапхгаҩ ҟәыӷа иоуп ас еиԥш аҭак аҟаҵара зылшо. Баиден иҟаиҵаз аҳәамҭа акәзар, иџьашьахәуп абас еиԥш ацәажәара ихы иахьаҭәеишьо аҳәынҭқарра ахада. Иаҳаракгьы адемократиатә принципқәа зегь раԥхьа иҳаргылоит ҳәа зҳәо аҳәынҭқарра анапхгаҩы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ихыркәшоуп ақалақьтәи, араионтәи еизарақәа рахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара. Гал араион алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа акы, иара убас аполитикатәи партиақәа хԥа: Амцахара, Акоммунисттә партиа, Аекономикатә ҿиара апартиа. Тҟәарчал араион аҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 12, иара убас апартиа Амцахара. Очамчыра араион алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 39, иара убас апартиа Амцахара. Гәылрыԥшь араион аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 23 ашәҟәы иҭагалоуп. Аҟәа араион аҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 25. Аҟәатәи ақалақьтә алхратә комиссиаҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 45. Афон Ҿыц ақалақь аҿы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа 12. Гәдоуҭа араион аҿы алхратә комиссиаҿы 57. Гагра араион алхратә комиссиаҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 39. Пицундатәи алхратә комиссиаҿы 14. Мшаԥымза 11 рзы Аԥсны ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Адепутатцәа алырхуеит ԥшьышықәса ҳәа ҿҳәарас ирыҭаны. Афымца алашара ахархәаразы ареспублика аҟны уажәы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Абри атәы иҳәеит ҳкорреспондентцәа зыҿцәажәаз ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнак. Сынтәа ашықәс ҿыц ҳанҭала инаркны ареспублика аҟны афымца алашара ахархәара аганахьала аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Уи зыхҟьаз амзызқәа ируакуп ақәыӷәӷәара ззымчҳаз афымца ихшарҭақәа акымкәа-ҩбамкәа рыбжьысра. Убри анаҩсгьы акыр аԥырхага ду ҟарҵон амаинингтә фермақәа русура. Уажәы амыругақәа рацәаны иахьықәгылоу аҭыԥқәа рышҟа инеиуаз афымца ацәаҳәақәа хҵәоуп. Иахьазыҳәан алашара аус иҭышәынтәалан иҟоуп. Ацәгьара ыҟан абри ашықәс, ҩажәатәи ашықәс ианҵәози, аха аус ду мҩаԥыргеит абарҭ мҩанымқәа рҿыхра азыҳәан, аштабқәагьы ҳаргьы зегьы ҳаицхырааны, иаҿаҳхыз рацәоуп. Даараӡа ирацәоуп иаҿаҳхыз. Урыстәылагьы ирацәаны иргеит, наҟ ашьҭахьҟа иргеит. Иахьазыҳәан ишыжәбо ала иаҳа ишьақәынтәалан иҟоуп. Уи хәыҷык џьара авариақәак ҟалап, егьи ҟалап, аха уи оперативла нагӡаны ирласны ишьақәдыргылоуп. Иури Кучбериа убасгьы иҳәеит, аҳазалхыҩцәа иҟарҵо адыррала акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа 10 000 инарыцны Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ишиаргахьоу. Иазгәеиҭеит Егрытәи афымца станциа ашҟа аӡы злаауа атоннель аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрыцҵо. Ингуль-ГЕС атоннель аус ахьыруа уа аграфик ала аус цоит, амза 15 азыҳәан, маи азыҳәан иалгароуп. Макьана агхара ҳәа егьрымаӡам. Еиҵазырхо ҳәа акагьы. Еиҵазырхо акгьы ыҟаӡам. Уажә Аԥсны ҳхы иаҳархәо афымцамч Урыстәылантәи иҳарҭоит, аха ареспублика иазышьақәыргылоу алимит нҵәар алшоит ҳазҭало амза аҽеиҩшамҭазы. Убри аҟнытә Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара Урыстәылатәи рколлегацәа алархәны аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Анагрузкақәа дууп усгьы, 10 миллионки бжаки, 11 миллион киловатт-сааҭ наҳхуеит иахьа, ҽыннакала. Афымца лашара ахархәаразы аҭагылазаашьа маҷк иҭышәынтәалан иҟазаргьы, зегьы иҳахәҭоуп уи еиҷаҳарала аныхра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа иааныркылеит акоммерциатә банк Амра банк иақәлаз ҳәа гәҩарас иҟаз рахьтә ҩыџьа ақәылаҩцәа. Ишәгәалаҳаршәоит, хәажәкырамза 10 рзы абанк ишақәлаз ԥшьҩык бџьарла еибыҭаны. Дара иргеит 1 200 000 мааҭ. Ақәылаҩцәеи абанк ахьчаҩцәеи рыбжьара аиҿахысра ҟалеит, аха ақәылаҩцәа ирылшеит усҟан абналара. Убасҟан излацаз амашьына былны иԥшаан Аҟәа Армеискаиа мҩаду аҿы. Аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ала хәажәкыра 13 рзы ари ацәгьоуразы гәҩарас ирымаз Алхас Надар-иԥа Кәыҵниа даанкылан. Анаҩс имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыла деилкаахеит ацәгьоура иалахәыз аҩбатәи ақәылаҩ Асҭамыр Славик-иԥа Быҭәба. Аоперативтә ԥшаарақәеи ацәгьоуцәа раанкылареи иалахәын аҳәынҭқарратә шәарҭаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥшааратә ҟәшеи русзуҩцәа. Уажәазы Алхас Кәыҵниеи Асҭамыр Быҭәбеи рус аҭҵааразы аамҭалатәи аанкыларҭахь инашьҭуп. Ақәылара иалахәыз егьырҭ ацәгьоуцәа рыԥшааразы аоперативтә ԥшаарақәа ирыцҵоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд 2020 шықәсазы ихацнаркит аибашьра аветеранцәа рсиақәа ргәаҭара. Ари ахырхарҭа ала аусурақәа ахьынӡанеихьоу, насгьы хара имгакәа афонд аҿы иазгәаҭоу аиҭакрақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ааха змауз, аха аинвалидцәа ҳәа асиаҿ иарбоу ралкаара хықәкыс ишьҭыхын. Иҳаҩсыз ашықәс азы уи ахырхарҭа ала аусура нап аркын. Уажәазы аинвалидцәа рсиақәа рыхәҭак аус рыдулоуп. Иахьазын 1500-к рҟынӡа абра ҳара иаҳҭаахьеит списокла. Аперерегистрациа аԥхьа ҳаналагаз напы ҳаркын, нас ачымазара ҳахьӡеит, апандемиа. Дарбан ветеранзаалакгьы иааиуа идокументқәа ицзароуп, удостоверение, нас архивная справка ҳәа изышьҭоу, военкомат аантәи архивные справкақәа рыцзароуп. Уи иаҷыданы, нас ихы иҵыхәа иҭҵааны еилаҳкаауеит, дахьааз иарбан баталиону, дахьеибашьуаз Восточный фронт, Западный фронт, иаҳзымдыруазар, ҳасны еилаҳкаауеит, иҭаҳҵаауеит. Ус, нас, аибашьра зегь ҳалахәын, зегь алахәын, аиҳабацәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа, ҳанацәа, ҳабацәа, урҭ, нас, еилкаауп. Егьирахь, нас, непосредственно иуҳәозар, инвалид войны ҳәа заураны изыхәҭоу, уи аӷа иҿагыланы, иабашьны аӷа дықәызҵаз роуп. Аус зыдуло асиақәа рахьтә иалкаауп аибашьраҿы хаҭала зџьабаа макьана аҵыхәтәанынӡа еилкаам аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәагьы. 1500-к рҟынтәи абра иахысхьоу 120-ҩык рҟынӡа список ҟаҵаны иҳамоуп, урҭ ҽазнык еиҭахәаԥшны, еиҭаизгәаҭаны, изусҭцәа иҭҵааны аус адулара аҭахуп. Ахәра змамкәа иҟоу, нас, контузиала ҳәоуп ишааҵо, ахәра змауз контузиала ҳәа иҭагало, нас ихы иҵыхәа еилкаара ҳаналагалак, нас убри ҳнарбоит, аконтузиа ахьуоу, нас ҽазнык исҳәоит, аибашьра ахьцо ауп. Убри аҟынтәи убри ариашара ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла списокқәа зегьы 3000-к рсписок ангәаҳҭалак, нас ҳнарбоит дасу, нас, ветеран войны или ветеран боевых действий. Измақәоугьы ыҟоуп анаградақәа, уигьы ишабалак ишазна рацәоуп. Абри инвалид 3000-ҩык рсписок анхҳаркәшалак, нас иҳамоуп 23 000-ҩык аветеранцәагьы. Урҭгьы нап рылактәхоит. Асиақәа ргәаҭара иацҵахоит ҳтәыла араионқәа рҿы хара имгакәа заартра азгәаҭоу афонд аҟәшақәа рҿы, урҭ рыҟны иаанхаз адокументқәа аус рыдуланы аветеранцәа ашәҟәы еиҭаҭагалахоит. Афилиалқәа иаарласны аартра ҳаҿуп, Гәылрыԥшь иааҳартхьеит. Хәыҷ-хәыҷы Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра аартра ҳаҿуп. Перерегистрациа ацҵахоит раион цыԥхьаӡа аҭыԥқәа раан. Ҳара ҳположение ус иҳәоит, хәҩык-хәҩык раион цыԥхьаӡа ҳсотрудникцәа аусура иалаҳаргарц. Иаҳҭаху ҳара аинвалид хәыҷык ирмарианы, ахәшәазы абра дмаауа, нас ахәшәтәра иҭахума, ҽак иҭахума, ираион аан днеины заявление алаиҵо, нас иара изыҳәан ҳара ҳсотрудникцәа арахь ирыман иаауеит ақьаадқәа, мчыбжьык ахь знык ара аправление фонда акомиссиа иахысуеит. Ацхыраара зҭаху, иҳарманшәалар ҳҭахуп русқәа. Аптекақәагьы аатуеит, афилиалқәа араионқәа раан. Ацхырааразы афонд иадҵаало аинвалидцәа рацәаҩуп, урҭ излаҳалшо зегь рыла адгылара раҳҭоит ҳәа азгәеиҭеит Емзари Ашәуа. Анцәа иҟынтә, арахь аинвалидҵәҟьа ида егьырҭ ааира ианаҟәыҵ, аԥарагьы хәыҷык иҳазхо ҳалагеит, изыхәҭоу Анцәа иҟынтә ара 1500-ҩык рҟынӡа ацхыраара раҳҭахьеит, имаҷымкәа Урыстәыла иҳашьҭхьеит. Абри апандемиа анаҟазгьы сааҭкгьы ҳаанымгылаӡеит, есымша аусура цон, ажәлар аауеит, иҭабуп рҳәарц азыҳәан, ари аҩыза ацхыраара ӷәӷәақәа анроулак ауаа иџьаршьоит, уи зашауаз агәра ргомызт, уажәы иахьа зегьы иубартә иоуп. Иубарц уҭахызар, зегьы иубартә иоуп. Ирацәаҩуп ацхыраара ӷәӷәа зҭаху, ҳәарада, инвалид актәи группақәа рацәаҩуп, зшьапы змамқәоу ауп, ахәра ӷәӷәақәа змоуп, нас ари аамҭа цацыԥхьаӡа акы ҽак цәырнагоит, акы ҽак цәырнагоит, ҳәарада, аума ичмазцәоу рацәоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы аветеранцәа, аинвалидцәа рсиақәа асоциалтә даҟьақәа рҿы рцәырҵра ахҭыс далацәажәо Емзари Ашәуа даҽазныкгьы иҳәеит уи афонд аусзуҩцәа рҟынтәи аинтернет ахь ишымцаз. Иагьазгәеиҭеит иахьа рдокументқәа ахылаԥшра ҷыда шрымоу. Ара ҳҟынтәи асписокқәа аӡәгьы изҭыгаӡом. Избанзар, ҳара ара зегьы компиутер аан иҭагалан иҳамоуп, зегьы нас ашифрқәа рымоуп. Ус ишабалак унадԥаланы иуҭаху асписок ҭуго арантәи иааӡам урҭ асписокқәа. Ҳаргьы усҟан ҳахцәажәеит, уи арантәи акәӡам ишцоз, агәалақәа ҳаргьы ҳамоуп, аха уи аахижьҭеи аӡәгьы иҿиҭуам, значит, ҳабжьы раҳазар акәхап. Арантәи акгьы ҭуго иаҟам. Списокқәа рантәи аӡәгьы изгаӡом. Аибашьра аинвалидцәа рсиақәа рышьақәыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥынтәи амхтәы аусурақәа рзы арбагақәа акьыԥхьуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра. Адырраҭара излаҳәо ала, ақыҭанхамҩа иамоуп 121 трактор. Урҭ рахьтә 110 ацәаӷәара иазыхиоуп. Ари аарыхратә шықәсазы иазгәаҭоуп 9 000 гектар рҿынӡа ацәаӷәара. Гектарк ацәаӷәара анхаҩы 2193 мааҭ изтәоит. Ачалтра 1400, алаҵара 1452, акультивациа аҟаҵара 737 мааҭ. Абас ала, гектарк амх аус адулара инеизакны анхаҩы 6522 мааҭ изтәоит ашықәсан. Абылтәи ахьшьтәи арыхәа есышықәса ишацлогьы, ишьақәыргылоу ахәԥсақәа ԥсахрада ишыҟоу иаанхоит анхацәа рҭагылазаашьа ҳасаб азуны. Хәажәкыра 22 адунеи аҿы атаксист жәларбжьаратәи имш ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри арыцхә 1907 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Лондон ицәырҵит амашьына амҩақьыра аԥхьаӡага ақәыргыланы. Асовет аамҭазы Аԥсны атакси рныҟәцаҩыс аусура ахьӡ аман. Уи аамҭазы иҟан аҳәынҭқарратә таксопарк. Уи амаҵ зуаз амашьынақәа Волга, ГАЗ-24, Победа, Москвич уҳәа амашьынахкқәа ҳаамҭазтәиқәа иреиԥшымызт. Шьалуа Гагиӡе аибашьра ҟалаанӡа араҟа 25 шықәса таксистс аус иухьан. Уажәыгьы ихамышҭӡац урҭ ашықәсқәа рзы ари азанааҭ ала аусура алагара даара ишыуадаҩыз. Атакси аҟны сара ахԥатәи секретарс дыҟан Быҭәба Руфеҭ ҳәа. Абри сақәиртәеит сара атакси. Иван Гамсаратович агорсовет аҟны ус иуан, абарҭ атакси аҟны усҟан узнеиӡомызт. Иахьа апрезидентра алха иаҳа имариан такси ақәтәеит усҟантәи аамҭазы. Ус аблаҭ умамкәа, уаҩы думамкәа, неишьа умаӡамызт. Ну, фактически исзыҟарҵеит уи аус, сақәтәеит 68-м году. Ну, иахьа иҭыҵуан 50 машьына. Ҩба-хԥа машьына хәба рҟынӡа, нас аремонт аангьы анақәаз мазы ыҟамызт, убырҭ аанхон, амзар егьырҭ зегь ҭыҵуан аҟны. Аплан ҳаман усҟан 28 мааҭ. Усҟантәи аԥарала мшкы 28 мааҭ ҳаман. Ашьжьымҭан сааҭ 8 рзы ҳҭыҵуан, ну, асааҭ 6-7 рзы ахәылбыҽха ҳҭалон. Убыс еиҿкаан усҟантәи. Арныҟәцаҩцәа зегьы амашьына иацыз акәамаҵамарақәа рдыруазар акәын, ибжьысыр рнапала ишьақәдыргылар акәын. Асовет аамҭазы апассаџьырцәа аҭел иасны атакси ҿарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Иҟан атакси ааҭгыларҭақәа, мамзаргьы амҩан иааныркылон. Аҭел иасны апассаџьырцәа азаказ ҟарҵартә еиԥш, уажә еиԥш иҟаӡамызт усҟан, избанда аҭел ыҟаӡамызт излаҟауҵоз. Рациақәа ҟалеит. Вот убарҭ арациақәа последний ҳарҭаны, абас 20 машьына абас ирыман иҟан, убарҭ азаказ роуан, азаказла ицон. Ну, усҟан разрешение угар акәын, аҳәаа уҭыҵны уцозар. Шәачанда азин ҳаман без этого. Шәача нахыс разрешение умазар акәын, путевка ҟаны, главный инженер ма начальник эксплуатации ҳәа аҟан, инапы аҵаҩымкәа Шәача уахыҵны узцаӡомызт. Арахь ус иахьуҭахыз уцон, Баҭым, Армениа, весь этот. Аԥхьаӡаӡа сара атакси санақәтәаз сзықәтәаз амосквич акәын. Абри амосквич 407, вот убри ала салагеит сара. Уи ашьҭахь исоуит, значит, Победа, уи ашьҭахь ҳауит ГАЗ-21. Нас ГАЗ-2410-қәа ҟалеит. Иара иахьагьы ирацәаҩуп изгәалашәо асовет такси аԥшшәы. Уи ҩежьын, Аԥснытәи атакси аҷыдара аман, ахыб ҟаԥшьын. Ҳаамҭазы амашьынақәа ирықәгылоу адырга ҷыда цәырҵит 80-тәи ашықәсқәа рнаҩс. 1971 шықәсазы Тҟәарчал атакси рныҟәцаҩыс аусура далагеит Руслан Кәыраглы. Тҟәарчал асовет мчнааз, абри, ну, уажәы зегьы ҳареиӷьуп сҳәаӡом, аха аԥхьа ихаарҵаз, ԥсышәала иханырҵаз, уброуп иханырҵаз. Атаксиқәа раангьы Тҟәарчал ҳәа анырҵеит. Автобусқәа рааны аҭаларҭа, ацыҵра ҳәа ԥсышәала ианырҵеит, мамзар ақырҭцәа ируӡомызт. Нас ианаҳҵо ҳалагеит. Ашашкақәа ыҟаӡамызт, уи нас иҟалеит. 80 шықәса рышьҭахь, уаанӡа уи иҟаӡамызт. Абарҭ азеленкақәа ракәын иакыз. Нас ашә ааны такси ҳәа анын. Ашашка, ну, шашкала ирхиан амашьына, ауаҩы иубарҭац иааны шәтаксиз. Нас атаксиқәа зегь ҩежьқәан. Зегь ҩежьқәан. Араҟа ахыбқәа ҟаԥшьын. Анкьа Победақәа ыҟан, уигьы сырхаануп. Убри апобедақәа раангьы иаман абри асчиотчик механический ҳәа аан иара. Нас 21-й Волгақәа ааит, урҭ рышьҭахьы Волга-24 ҳәа анааиз, убри ҭагылан, механический ҳәа иахьӡын убри. Руслан Кәыраглы иахьа уажәраанӡагьы аԥсҟы икуп. 50 шықәса инарзынаԥшуа ари азанааҭ инапы алакуп. Иара иажәақәа рыла, ҳаамҭазтәи апассаџьырцәа усҟантәиқәа излареиԥшым рацәоуп. Усҟаны иаҳа даҽакала аҟаны, ну, даҽа аамҭак акәын. Ауаа иаҳа, ну, ишԥашәасҳәари, иаҳа ргәы аартын. Уажәы ус акәӡам ишыҟоу. Уажәы, ну, аҳәарагьы сҭахӡам. Аҿар хәыҷык иашамкәан рхы мҩаԥыргоит. Дахьынхо аподъезд аҟны аҵаҟаҵәҟьа унеироуп. Нас уааныркылоит убри аҭыԥ аҟны, уа знакоуп, аангылара азин ҳамаӡам, аха убра уаангылароуп. Уаангылар иашаӡам, дара, ну, изымдыруа доуп ари азнак иаанаго, убра дгылоуп. Уаангылар, амашьынақәа аанукылоит, апробкақәа ҟалоит, ну, иманшәалаӡам. Аха иҟаҳҵагәышьоит, ишԥаҟаҳҵари, ауаҩы аҭел дасит, амашьына иҭахуп, унеироуп, дугароуп, пату иқәуҵароуп, ажәа ҟьашь умҳәароуп. Аԥсынтәыла шьҭа ацивилизациахь ҳкылсроуп, азхоуп шьҭа, ауаҩы пату иқәҵатәуп. Уара пату уқәырҵозар, пату рықәҵатәуп. Аклиент есымша диашоуп рҳәоит. 1992 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә таксопарк аус ауӡом. Аибашьра ашьҭахь аамҭак азы атаксиқәа ыҟамызт, уи анаҩс раԥхьаӡа акәны иаатыз атакси анаплакқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гаруда Експресс. Иара аусура ахацыркын 2005 шықәсазы. Иахьа ари анаплакы амаҵ руеит 100 машьынак ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала. Адиспетчерски ахь офис ахь иасуеит, нас офис аҟынтәи ҳазаарышьҭуеит азаказ, нас аҭыԥ аҿы ҳнеиуеит, нас ишьҭаҳхуеит, иҳамаҳҵоит рҭыԥ ахь. Интернет ахархәаралоуп нас ҳаусура шыҟоу, заказ убас ҳҭел ахь иааиуеит интернетла, программа ыҟоуп убас, приложение. Нас убри ала радрес ура иаҳзаарышьҭуеит, ҳнеиуеит рҭыԥ аҿы, нас дара аклиентцәа иҳарҳәоит иахьцатәу, нас иахьныжьтәу рҭыԥ. Аусура шәыццакуама, мамзар иаарласны џьара цатәыс ишәымазар, шәымаҵ аура иазыхиоуп атакси. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны шәахьыҟоу аҭыӡҭыԥ ахь инеиуеит иҿашәҵаз амашьына. Алло, мшыбзиақәа, амашьына ҿасҵар сҭахын. Атакси ашьхыц 15 шықәса инареиҳауп аус ауеижьҭеи. Уажәазы араҟа аус руеит ԥшьба-хәба машьына, асааҭ 8 инаркны 11-нӡа. Ирымоуп рыгәра зго рхатәы клиентцәа. Хә-номерк ҳамоуп, номерқәа бзиоуп, аҭел ахь иасуеит. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы ҳклиентцәа, абра акәша-мыкәша инхақәоу, ашкол ахь иаҳгом, асадик амоу аҭаацәа ҳагәра ргоит, рхәыҷқәа ҳаманы ашьшьыҳәа ирдыруеит, ара уи азыҳәан, анабор азыҳәан садала сахылаԥшуеит. Апроблемас иҟоу, зынӡак азы проблема уа егьааӡам, аха абри апроблемас усҟан уаанӡагьы иаҳҳәахьан, абарҭ атаксистцәа аус зуа, абри аус аныруа аналог ршәозар, аналог ныршәуа, рыстаж ицартә азыҳәан убри апроблема знык-ҩынтәгьы иаҳҳәахьан ҳара убри. Аконкуренциа ӷәӷәоуп. Аконкуренциа ӷәӷәоуп. Избанзар, абыржәы ҳакәша-мыкәша абара шәахәаԥшыр, бжьба-ааба фирма аартны иҟоуп. Абра сара сыкәша мацара. Аџьармыкьаангьы убра ачастникцәа аҷкәынцәа гылоуп. Зегьы-зегьы рхахәар рҭахуп, зегьы аԥара дырҳар рҭахуп. Иццакы-ццакуа амҩадуқәа ирну хыԥхьаӡара рацәала амашьынақәа рыбжьара иалукаауеит атакси. Ари автотранспорт дарбанзаалак апассаџьыр имаҵ аура иазыхиоуп. Зхатә транспорт змам, аха лассы џьаранӡа анеира иаргәаҟуа рзы атакси зда ԥсыхәа ыҟам хархәагоуп. Шьазина Ҳанакәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 21 апоезиа адунеи зегьтәи амш ҳәа иалкаауп. Убри инамаданы, Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны имҩаԥысит апоезиа ахәылԥаз. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ашкол анапхгареи. Ахәылԥаз иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа, ақалақь ашкол хәыҷқәа. Ажәеинраалақәа рыҩуеижьҭеи акыр ашәышықәсақәа ҵуеит. Урҭ рҿы ажәа лыԥшаахқәа рхы иархәаны иаадырԥшуеит ажәлар рҟәыӷара ду, ртрадициақәа, рқьабзқәа, аԥсадгьыл абзиабара, адунеи иаҵоу аԥшӡара. Ажәакала, ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо. Хәажәкыра 21 адунеи зегьтәи апоезиа амш ҳәа иалкаауп. Уи иамоуп ахатә ҭоурых. Иара аҵакы дазааҭгылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Апоезиа амш ари ҳара ус ҳхатәы аԥшьгарала ихацҳаркыз акы акәӡам. Адунеи атәылақәа иазгәарҭоижьҭеи акрааҵуеит, раԥхьаӡа акәын ишыжәдыруа, 1989 шықәса рзы ЮНЕСКО ала ишьақәдырӷәӷәеит апоезиа жәларбжьаратәи амш акәны. Убри аахыс адунеи атәылақәа аԥхьаӡа иргыланы Америка, Европатәи атәылақәа иазгәарҭо иалагеит. 21-тәи ашәышықәса ҳанҭала нахыс Урыстәылагьы иазгәарҭоит, егьырҭ ихьԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара иалоу атәылақәа иазгәарҭоит, иааҳакәыршаны иҟоу атәылақәа. Убас ҳаргьы ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иҳаӡбеит убас еиԥш ала иаԥшьаагарц, адунеи арҿиара апроцесс ҳаргьы ҳалахәзарц ас еиԥш иҟоу апроектқәа рыла. Убри ауп ари аханатә амҩа заҳҭаз. Ну, иацакәушәа иҟоуп, аха раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагеит акультуратә центр Абаза ҳәа иҟоу, 2011 шықәса рзы. Убри аахыс есышықәса ибжьамыжьӡакәа имҩаԥаагахьеит. Апоезиа алитературатә бызшәа иадоуҳатә мазараны иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи иара иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Анык лоуп сызхылҵыз, жәларык роуп сзыхшаз. Ҩ-бзиабарак сгәаҵаҿ наӡаӡа илашаз. Акаԥхьа еигьмыхьшәашәааит бзанҵык. Рыҩбагьы еицызааит, ирхазааит урҭ ԥсык. Адәаҿы ихәмаруан ахәыҷқәа, исзыԥшаауамызт иахәҭоу ажәа, исԥырхагоушәа ахәыҷқәа рыбжьқәа. Сгәаҿы ианиуа сбызшәазы ашәа, сгәы иснаҭон, сырцәыбналон ахәыҷқәа. Исҭахын иаԥысҵарц сбызшәазы ашәа. Апоезиа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишоит: алирикатә, аепикатә, афилософиатә, апублицистикатә уҳәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон еиҵагылоу аҿар арҿиара рызхьарԥшра шхымԥадатәиу. Сгәы иаанагоит, абриуа аиԥыларақәа иаҳнаҭоит, ҳахәыҷқәа абаҩхатәра рымазар, ҳара ҳахь апоезиахь рхы дырхап ҳәа. Сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа идырҵо адыррақәа аԥеиԥш рымоуп ҳара ҳҵаҩцәа аҭоурых аҿы. Иахьа ҳара ҳзын ныҳәоуп, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ҳпоетцәа, аманшәалара, шәџьабаа ижәбо сара сгәы иаанагоит, ибзабааны иаҳԥылоит ҳҳәынҭқарраҿы, избанзар ҳара иҳамоуп аԥеиԥш, иҳамоуп ҳхатәы бызшәала ахьхьаҳәа ицәажәо ҳхәыҷқәа, иҳамоуп апоезиа бзиа избо. Сгәыӷуеит, абри амш ашьҭахь сгәы иаҳа изыбылуа апоетцәа, ара аҿарацәа иҳамоу, шәхы бзианы иаашәырԥшып ҳәа, аҳамҭақәа зегьы ироуеит ҳәа салҳәеит ашкол адиректор. Уи азы шәадныҳәалаз жәларбжьаратәи апоезиа амш, сгәыӷуеит, ҽазныкгьы иаҳа шәазҿлымҳахоит апоезиа, аԥсуа поезиа, жәларбжьаратәи апоезиа. Шәадныҳәалаз абри амш. Ҳмилаҭтә литератураҿы апоезиа ҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны иахьа ҳлитератураҿ иналукааша аҩымҭақәа жәпакы ыҟоуп. Аныҳәатә еиԥылараҿы апоетцәа хаатәрақәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Ҿыц иҭаҳхып амш асахьа, амра ӡаӡа ҵысыбжьык, зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа, зынӡа исхашҭит уа убжьы. Зны сашьуан убжьы аҩыхаа еиԥш, саргәаҭеиуан даҽазны, сдақәа ирҭалон арҩаш бжьыхаа еиԥш, зынгьы исханаршҭуан сыхгьы. Бырлашны амшын агәаҵа иҭаршәу, убас сгәаҵа уҭаршәуп, Аԥсынра. Убас сбырлаш зқьы цәқәырԥа ахаршәуп, уаҟоуп сыԥсы ахьҭаҵәаху сара. Сыԥсы аҟны унаӡарц, Аԥсны уԥшаароуп, Аԥсны бырлаш, гәылаша гәыԥха, Аԥсны убарц, шәыԥсҭазаарак убароуп, шәыԥсынрак ургәылсроуп уара. Аԥсны ԥшӡа сыԥсы, издыруеит, угәи сыбжьы аангылар, сыԥсуеит, укаԥшамысыр, схәаҽуеит, ушьхақәа рхы ладырҟәыр, сӡыҭуеит, ухьӡ ҽаӡәы иҳәар, сӡыӡоит, сеиҳа ҽаӡә бзиа уибар сухыбаауеит. Ҳәарада, апоезиаҿ иара убас акраҵанакуеит ахәыҷқәа рзы иҩу ажәеинраалақәа. Иаарласны игәнукылар зылшо, еихышәшәа ицо, ааӡаратә ҟазшьа зныԥшуа. Ас еиԥш ажәеинраалақәа абызшәа агәыбылра аднаркуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абга хәыҷы. Абга хәыҷы, ҵыхәа баба, ҳакәтқәа ишрышьҭаз иҿҟьаса, иҿаҵашәаанӡа ахәшә агага иаԥыхьашәеит ҳа ҳуаса. Ақәаҵараҿ хьанаак амҵан ҭынч ишафоз итәаны, Быжәи Муреи уи иаагәарҭан, ес, иргеит еимыжәжәаны. Џьанаҭ мҩала ухызар, еиҳа еиӷьуп угәы ӷәӷәозар, адәы иқәуп иаанхаз баба, уцәа ҭынчыз ҵыхәа баба. Еиҵагылоу аҿар рыбжьара иҟоуп зхатәы рҿиамҭақәа аԥызҵо, иара убас ажәеинраалақәа змыҩуа, аха апоезиа гәыбылра змоу. Сара ажәеинраалақәа рыԥхьа даара бзиа избоит. Уи даара сазҿлымҳауп. Ахәбатәи акласс инаркны аԥхьара саҿуп. Ақәгыларақәа ахьыҟоу зехьынџьара са сыргоит, ажәеинраалақәа ибзианы саԥхьоит азыҳәаны. Ухатәы жәеинраалақәа уҩуама? Сара макьана самылагацызт, аха сан илыҩуеит лхатәы жәеинраалақәа. Уаргьы иуҩларц уҭахума? Аиеи, салагап ҳәоуп. Ажәа аԥсы хазҵо арҿиаҩцәа ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи ақьаад ахь ииаргоит. Урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара еиҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакыла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Апоет иԥсы ҭоуп ихәыцрақәа ыҟанаҵ. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысыз «Планета искусств» афестиваль аҟны ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» ҩ-номинациак рҿы аиааира агеит. Ианашьахеит агран-приқәа ԥшьбеи, иара убас алауреатра адиплом актәи аҩаӡареи. Ансамбль анапхгара азиуеит Лаша Марыхәба. Ари аконкурс аҿы «Амцабз» ахәаԥшцәа ирыднагалеит ахореографиатә номерқәа ԥшьба: аԥсуа ачара, ашьхарыуаа рыкәашара, ачечен жәлар рыкәашара, аҭыԥҳацәа лахҿыхқәа рыкәашара. Ансамбль иалахәуп 44-ҩык, 5 шықәса инаркны 15 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, аамҭа-аамҭала ақәыршҩы. Уахынла 5-7, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.